panda no nai tongnai joto no belai ke hambai o panda no naiye kaitoni kok thai rok khnamani bagui jung haino hai langma rwnai kaitoni kok thai srwngna bagui o panda ni bisingtui buthu onglaiyukha nung kaitoni kok thai khana khanaoi hamari yachagui tongna hnai mawan sugo phaidi tini bo kaitoni kok thai jungno tamo sananai abono chung khanalainai
Pandan pelawo olang mani khorang pandan ai tonai jotto khapani takukte bukuk sona ang hamsak ma te si bayre witini ni pandawo lam sok zapio belai ke hambai narok jotto no pandan nai mani bagi te kai tani kok thairok no khna regi sreng regi tomani bagi belai ke hambai jeng kai tani kok thai khna lai tongo yaphang bijaf no senglai mani bising tei bahai ke tak sing zakha aprok no tei jeng khnai phailai kha bahai ke mal mata rok pohor rok hakung rok tui rok borok rok snamjak kha sengkhnai phailai kha sengtabo khe rem nei ni tang nei si sanismi tang nei si ba jora no tei salainai tei srungainai oro khe sengkhnai manlainai adom no thuromani tei bini logi song ebino snamui romani kogrok kaitor peila salabai bwrui no nukhung kharoi romani kogrok bosung oro khnai manlainai taibo khnalainai a ebi bwsai no somsogo khiklaima kogrok taibo jeng khnai manlainai jonowaisa majra bellaimani kogrok adom bai ebi majra bellaio yaphang bisap rem nei ne tangni si sanismi tang nei sinui jora oseng suijak tamo tong nei legane hake subrayong kaitor a borok no sila sarawui adom no sila sarawui muktrui thangrikha te a borok ni barani bekreng kongsa nakha te abono bahan bai bulkha subrayong kaitor a borok ni barani bekreng bai beri khorok sasnamui a borok ni thani tobukha oro borok honjak ningkha adom sabo snamjakha adom ni bekreng bai hinkhe bini bihik ebi adom thui tongphru kaitor bini barani bekreng kongsa nawi abono beri tago khapangni kising जों बहायनो लगी सं नांगो चिनि बेक्रें नांगो चिनि बेक्रें नि लगी सं जेफ्रस नामनाय आफ्रके काइतर जोंनो पहिला मुसुं जागो बस हामं ख्लायनानि बागै जरा माननानि मुसुङो आबनि बागै थग्रारि नै साव डक्टर मेथ्यू हेनरी सामाकक मुइतो मानो बसावो बोरैनो takpru adom ni bokhorok ni bekreng nawi tagia hayakhe bwrwirok chwlarok ni slai bebagono kusugo ongui tongkhamung hwnui bo saw botei bo sawo bwrwirok no kaitor jefru tago yakung ni bekreng nawi bo tagia hnui bo saw hayakhe bwrwirok chwlarok ni yakung tolao mangkhe matong bai khamung hnui bo saw Adam ni kesar ni bekreng nawise bwrwino tago kaitor nayo bwrwi eba bihik Adam no chubanai wngthung borok baksa khe tonglaithung kebo bokhorok tangthung kebo yakung tola tangthung bokhorok ongui tona buya yakung yaphango tona buya bwrwi bai chwla baksa khe tongnani bagui se snamjago subalai tonglainani bagui se chalabai bwrwi no kaitor tago kaiwi ruo chala bini logi song kwrwi khe bwsak khaksa haise ongui thangmani klaio bwrwi logi song tongkhe se nukhungo kwplung ongsokmani klaio nukhungo bwrwi se nukhung supungo bwsai saisung eba chwla saisung bai nukhung khawi maya je nukhungo bwsai bihik no kusunugo satogo kaham kwrung tongriya a nukhung kaitor ni musung tui tonglaiya wngmani klaio a bwsai kaitor ni kokna yangmani klaio somsok khlaima klaio je nukhungo bihik bini bwsai ni kok naya bwsai no chrai rok to nuktui khe nugo borom rok rwya a nukhungo bo kaitor ni musung tui tonglaiya wngmani klaio eba a bihik kaitor ni kok nayangmani klaio kaitor ni kok nayangmani abono sumsok kaitor nayo kebo no kusu tanuk laithung baksa tonglaina chengfru no nukhungo hamari phainani bo sengo khapani kiching aboni bagino jeng kubun dopharogo nuklaima hai wnglaithai kwrwi
bihik no belai kusunuk layo bini dophani borok rok baksa buksu dopharogo khe jeng bwsai se belai kusukhe nukjakma rok jeng nuklayo abo haikhe kusuk nuklaina bagui nukhung khalina bagui kaitor borok rok no tagia kaitor naio bini bwsarok tamo chwla tamo bwrwi baksa khe tonglaithwng baksa khe nukhung khalaiwi bono chubathwng bwsaibo bihik no chubathwng bihik bo bwsai no chubathwng haikhe nukhung naithok wnglaithwng omo haikhe se kaitor tagwi rao borok no yaphang bichap remnui ni tangnui chithamo chang thanglaichwano oro chang nuklaio swijak hakhe a borok hainui sakha paithago omo ani bekreng ni bekreng tei ani bahan ni bahan sabo koksa Adam bini mung bwrwi wngnai tamni hinba bo chwlani aroni karijakmani se hwnwi oro chang swijak nuklaio Hebrew kok bai chwla no khe is hwno bwrwi no khe ba isa hwno bwrwi chwlani no bwsa khaksa se klaio haifa no chwla se swkang swnamjakmani ba chwla no nukhung hukhung matwi dulthai bwrwi khe chwlani uklok eba utun khe marwktarthai kaitor chwla no sesao nini bihik no hamjak di hnui chwlarok bini bihik no ma hamjak thai bwsai hamjak khe bihik bo hamjakma rwna nango khapani kising muito naraklaio bwini bekereng no nini bahan bisingo dawi rok phaikhe ise dunoknai tekto se mannai kosto se mannai bwini bekereng khe nono tekto rwnai dunok rwi tongnai kosto rwnai nini soi bekereng khe ba nono phan se rwnai kwrak khe nukhung khawi tongnani se chubanai bebago nono chubanai kok sathani tongthani chathani kwrak khe poito bachai tongnani se nini bekereng bihik chubanai bwini bekereng khe tektor o khapani kiching jeng jefru chini muchungtwi jani ja logi naitoklaio afru khe bwini bekereng rok manwi tubulaio ulo khe nukhung tekto nangjaklaio chwng dunok laima thaklaio anglaio chwng bahai khe chwng sakni bekereng naitogwi manlaina hinkhe chwng Adam hai swkang sila chawi se mathulaigrnai kaitor no samung tangnani jora marulaigrnai chini bahan bwthwi ni muchungmo no swkang chwng muthui se marunglaigrnai kaitor no bekereng naitokna jora logi snam ronani jora marulaigrnai afru se nini bagwi ani bagwi chwng jottoni bagwi soi bekereng tiklaiwi kaitor swnamwi ropaimannai kaitor rwmani bekereng nono phan rwnai nono chubamung rwnai nang naitogwi tomani bwini bekereng khe nono tekto simi se ropainai hakhe nukhungo bihik bwsai ni bisingo kha kwchangma tongthokma kwrwi wnglainai bwini bekereng bai thangni bagwi bekereng kaitor naitog ropaimani bihik eba bwsai abo hwnkhe nukhung kha kwchangmung tongthokmung kwplung khe tongrwphainai yaphang bichap remnui ni tangnui chibrui aboni bagwi no borok mapha bai kagwi bini hikbai thansa ongo tei borok mang kaisa ongo hinui oro swijak chwng nuklaio bwsai tabuk bini bihik no naikolwi hamjakwi ma tongsinai buma buphani naikolmao tai a chwla eba bwrwi tonglakha borok bai borok chwla bai bwrwi tabuk naikollai tonglai sinai thansa khe tonglai sinai khapangni kiching chwla bai bwrwi bwsak kaisa wnglaima bisingtwi no bihik bai bwsai bwsak kaisa wngma bisingtwi bihik ni tekto jorao bwsai tekto manjago bihik tongthokjakfru bwsai bo tongthokjago bihik kap khe bwsai bo kabo bihik mwnwi khe bwsai bo mwnwi bihik mokha hwnkhe bwsai bo mogo tamni hinba borok bwsak kaisa hamjaklaima kwplung bwkha thansa
bokha baksa nahorma thansa bebagano kaisa bisingo krunglaijak aboni bagino bihikni tongthokfro bosai tongthogo bihik kapfro bosai kapo bosai dukho nangjake bihikbo dukho nangjago yabang bisap remnaini tangnai chiba thanglaisuano hake chalabai bihik khoroknoi no sagorik rui tei labo lasi laiya elambago mungsabo sajagya phano ang mawan sugo kaitorni sungsa sabai Adam ebi songno khobui tongna kaitor borokno puila stamfro borok sagorik rui haifase borokni sagorik rui no borok nuglaiya tamni hinba kaitor boni sungsa sabai khobolui tongo kaitor chalabai buri snamui bini sungsa sabai khobui tongmani abono jottoni slai mosang jakkuk na nei mawan suksio kaitor borokno than saklai rekha kaitorni kok khnawi tongbai thung nei kaitor bini borokno mungsa samung rumarok tongo aborokni bisingo kaitor borokno samung kaisa rumani angkha nukhung khalaimang chalabai buri nukhung khalaima angkha kaitorni no kok nawi tongmani somsogo kalaina sekango Adam bai ebi lasina ringlaya khapani kiching somsok khlaiya hingke lasimung kri somsok khlai phorni simis lasimung sengo rirok borok kanlaiya tonglaimani mal matarok no nukma haike tonglayo Adam bai ebi haifano kaitorni sungsasa borokno khobolui tongo borokni sago rikrino kebo nugya jar khe tongrojago haima tongo borokno tamni hinba kaitor borokno bini sungsasa bai khobui tongo jefruni simi borok somsoklai laikha afruni simi khe borok sagorik rui saiman laikha lasinani ringlaikha lasimung khobol lainani bagui borok masai tonglaikhya tamo khe borok kanlaimani abo phangblaini subjak riya blaibo phang subjak abo satung phaikena hoi ui thango somsok borokno lasimung ruo somsok borokno tractor ruo somsok borokno lenglamung riya khlaio somsok borokno bokrok mihing ruo somsok borokno lasimung ruo khapani kising aboni bagui je somsok gotlangnai samung abono chungkhlaya tonglaibano tamni hinba somsok khlaikhe borok lasimung mano kirimung mano tei tractor mano wanamung mano kirimung mano lopmung bisap remnui tangtham oro chung tamo swijak tong nailebano oro chung swijak nunglaio phaidi chung borokni dukhuino sasoui khibilaibano tei borok chungno khamani sordukno sasoui khibilaibano hnai oro swijak tongo tabukni molokhe chung nuklaio borok rok kaitor samatui tongna nailaiya kaitorni kok khnana nailaiya gja borok rok ayangle kaitor se nukhung khamung puila sengui ruo khapani kiching nini saksoraio nono kaitor nukhung kharai rkhangkhe muitomandi kaitor se nono nukhung kharabui ruo tamoni bagui boni mung lobjaknani bagui kaitor nono jefru nukhung kharao kaitor nini bagui bekreng naitugui romani bai nung nukhung makhakha hingkhe khaksangmung tongthokmung kuplung angsinai kaitor nono naitugui maromani ya hingkhe nukhungo tongthokya kuplung angsinai kaitor bwrui no snamo chwlani bara bekreng nabui bara bekreng hwnmani hingkhe borokni bwsago chini bubra hinui chung hwnlaio abono bara hwno aroni bekreng kongsa kaitor nabui abono bahan robui tagui kaitor bwrui no snamo hakhe location snamui rogo kaitor waisa bai bwrui no tagrakha ahaiya tamokhe chwlani bagui bwrui snam rwjakmani belai khe khnathokma mwchangjak
kok tumano ongkha panhin ba burino snamna sekango chalano thunani bagui sakha chala thokha kaitor operation khaikha chala adam snamjakha bini samung nongmung naitogui bo masanai hnai sawi rjakha samung rei rjakha bebakno manai kolnai hnai kok khnarei matongnai hnai khapani kiching adam no kaitor jefro tago nono jefro tago nono bahaino samung beri rjak mal mata rokno toksa tokti rokno tei bebak langlang jeng nugui tongmani rokno nung kok khnarei matongnai hnai bo nono bahaino ano bahaino jono jottono samung beri rjak khapani kiching jeng panani paithago sok phailai tongo jeng tei kwbang khwnalailiya jeng omono moi toklailai mal mata rokni khe bebakni no logi gwnang jefro adam no snamo adam no snam ya sani no mal mata toksa tokti rokni jottoni no logi gwnanglai tei borok logi gwnang khlaiwi himlaiwi berailaiwi chalai nunglai tonglaiwo mwchangbai jak wnglai tonglaiwo ayang iden thaiblongo o adam bongkhe logi kwrui mwchanglia wngwi tongmani jora aini bagui kaitor bono mwchangjak yano mwchangroi ronani bagui logi bwrui swnam maruo kaitor borokno sakha saisa nihikno hamjak sidi hnai khapani kiching nung bahaino nini logi songno hamjakdi hamjaknai borok bo kha bo logo hamjaknai borok bo bwkha dakti baiya hamjaknai borok subalaimung tongo hamjaknai borok nakarlaimung tongo oro jagao kaitor borokno snambaiwi sao nihikno hamjakdi bihikno bo sanai mwsaino hamjakdi hnai khapani kiching jeng jottono no hamjakmung kwplung kheno bo nuknani muchungjago nakarmung kwplung nakarlaiwi tonglaimani kwplung hamjaklaiwi bwkhalok kwplung khe muchungjago nukhungo walai suklai kwrui khe nuknani muchungjago aboni bagui hamjaklai tonglai hnai kaitor dagio khapani kiching jeng kaitor no kosol khe swng snamjak tamo si swng solaikhamung jeng kaitor no solaimani khe hamjakmung nakarmung khalokmung kwplung bono kosol phadi jeng pandani paithago jeng thangwi tonglaio jeng remnio khnai manlaikha borok kaitor bai kwrwngwi tongmani borok kaitor no khulummani borok kaitor bai kwrwngwi tongmani borok kaitor no munmani borok kaitor ni thani khorok bomwi tongmani bini kok khnawi tongmani kaitor ni aroni borok rok phan manmani kaitor ni aroni tongna chana rwngmung manma rok tei kaitor samatwi borok rok tongma rok jeng oro khnai manlaikha o berem remnini kok kotor wngkha omorokno khapani kiching haino hai mui toklai ronani muchungo jeng tini khnalaikha iden thaiblungni kokrok khnalaikha iden thaiblungo kaitor mal mata rok kwplung kherui rwkha bebakno snamani yagulo borokno snamkha a borokno bo snammani yagulo hwnkhe logi song bihik snamwi rolaikha hakhe borokno LICD nei hamari rojakha tei baithangni bekreng bai snamjak logi no manwi borok khakchangma tongthokma kwplung khe mwchanglai tonglaimani jeng nuklaikha khapani kiching nung bo haino kaitor no suridi nini bwsao nini sak churaio nini bosongo kaitor no logi songni bagui bono jora ronani rwngmung mannani bagui kaitor ni thani surilaibano chwng kaitor se chini bagui wansogui tongo chini mwchangya no bose nugui tongo chini naithokya no bose nugui tongo bono chwngno mwchang ronai bono chwngno naithok ronai phadi o kok thairokno tui chwng tabuk kaitor no hambai rwlainai tei
suriwi pandana mathaka bakhak thanglai suana suriwana apakai tonono belai ke hambai nang sengbai tomani bagui nangni ni kok thai romani bagui hambai tini ni kok thai ni bising ti seng khanai man laika nukhung khamung na tuiwi nukhung khadani belai ke kirima singsa nang naitogui maromani hinkeba tongthok thakjak nang naitogui maromani ya saisung naitogui to mani hinkeba bohai dosa kotor thakjak tei kirui apakai tor o sutro seng man laika tini apakai toni thani yafaro opanda nai toni jotoni ni bosarokno borokni nukhungo nono bwskang songui tongnani ringnani chubadi apha nini thani suriwo nini kokthai khanamarokno khanawi chung phalawote tori logui mannani chubadi surima jisuni ongbai sana amen khapangni kiching chini o mariwoi elembak srungma pandano naiye kaitoni kokthai rok srungma bagui nono belai ke hambai maruo kaitoni kokthai khnawoi nung phalawo tori logui mankhana hnai mawan sugo langmao slaijak mungrok phaikena hnai mawan sugo bokhawo moito tonna bagui kaitoni kokthai rok jung salbrom khnanani nango aboni bagui phaidi jung bwskangni pandao bo bini kokthai rok khna philayunai kaito nono nini nogo joto nono hamaribe khobui tonglangsitong hambai phaidi thangnai panda yafang bijapni sengmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sengmarini saklaimung wngkha si salsinini salo khapangni kiching phaidi tinini sengmario hablaiwano tinini sengmari khe kaitor chwlabai bwrwino nukhung khama yagolo tamo hwnwi sakhamu a bwsak kaiba b bwsak kaisa c bwsak kainwi d bwsak kaitham khapangni kiching o sengmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number whatsapp iba sms khlaioi 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angai manwano